Gicigo kia ubunge gia Tigania East kiri ugwatine bwa kwaga murandi jwa mung'ana jwa mbirioni 100, murandi juria ni jwa nkiama ya kuthurania ugoti niru Kenya Revenue Authority. Bubu ni kuumania na kithaka kia mwingi kiria kiari gwakwa nyomba iji nio collection center kuura gukurukira kiria gikwirikana ni antu kutharanira na gukia kuririkana eka 26 nteere cia Gambela Muthara iria ciari gwakwa ni KRA nandi nirikite kujukwa ni antu kiumbe amwe nakio kwithirwa ni kia mwingi. Mukiri wa Mithika nacio nkuruki. Rwanda rwa Muthara irwithirite rukithonokwa i mirandi kithumbe thirikari yumba ucenjia guntu kuu. Ywarua yumba ubaibuka yuyo waki bwetuuka KRA, nontu bwa kwaga kithaka kia mwingi, na ara bibingi biabio biiji. Ni antu betu betikirie na kinya eka iu bakwenda eka 26. Twaugire antu ibetikanirie, nontu riria bakaaka utility yoo, kana biria beite waka facility, ikethira ina inya naara lori ciapakairwa, kana naara ikathimairwa mirio na mbi, na naara antu bakarirwa, kana naara gwaika kioti. Bakienda inya kuthamia obici ira ya Isiolo, bamiikio. Nate bombira Kampela gatiruoka? Gakaruoka? Barabara yetu kwenjerwa itura na insecurity ikathira. Utiro KRA ikeya wira ya kwiya thirikari. Kana? So, katwome na weta antu baeberia into bia thirikari biria bitwirite. Na ti ithaka bia mwingi aki biiji, ithaka bia antu kiumbe kinya bio ibithukiri bunene ni ageni mono ba kuuma kaunti muturi ya Isiolo, na ara bakwiria miunda ya eka magana na utindikira na kwingira ene yo kuraya. Ndiromba antu bwatane nontu burona ngwataniro ikebia antu. Bwatane bete mbinene ira, bari ikundi bakaranie, nikenda murona omba kwebela muunda ino nontu ni kwa uria proceedings tumumenye kuo. Antu baite mbere barie kuo bwega, nikenda tuma ubicokia kiri Amiru. Murona nae kathitanga yara, lakini ti Mumiru aeta kuthitanga murona yara, na murona uti nao ya Liverpool na ingi na yara, uti nao. Nindi atongeri barombete akari ba guntu kuu kwatanira na thirikari kenda ucokia ithaka bii, mono bira bii ni ageni. Muntu akega kuthura mutoroina, na ria biawe kana bia muntu ungi? Kwi bia ria? Indi twendane, na ara kanya kario twatethania. Tukareni nthi twi machibo, tukareni nthi turi atongoria, itukumenya ara kwari a public land yetwa Munanda, kana bingi biria biario, turute public land iu, inya ethira i murangiri ekuo, ethira i chibu ekuo, nebele kuo nontu nakumenya biari into bia thirikari na biari into bia mwingi. Kuringana na mulwamiri wa obisi ya mubunge o Tigania East Mpuru Aburi Nterei. Mheshimiwa Mpuru instructire au a miunda ii ina borona kana miunda ii itukithiki ni antu bati ba Meru. Na iria iri witwa receipt yambirwa, ara laso, kamiti ni itikirue iite, baite receipt, mambo yacoka, tuwe ya kuluki wakati. Uya kuluki wakati, iya ko kwenda ucunithia antu bara ene a Central Land bacuna miunda yo. Mambara ya Lubwa, Mwanika, Ndati Matwatwa. Yonthe yacoka mbiti na twambira kuo, na miunda iria itwanekere ene ba Meru miunda yoo. Miario yawe itikumite bwea matune ya musiasa na mubiashara Henry Nkure Baita, umwe o bara bakumereria iti ki mata. Mwi mwaka wa 15, miaka 15, Mpuru ari MP, ari MP, nende ona barabara ni batikwenjwa, nende ona ng'ombe cietu iciyawa, gwetia ciyawa uramirite. Kamwire kawe kara gathuku kabisa kenda ume muntu umwe, kaweru ari Philip. Aetere areta land itara munya. Twasukuma areta land ndi obicine we tumuthiatite areta land aremu. Land ukinya nwarombere kurumanga munya, kenda munya thura eta atia, enga land. Nguguthikira antu betu, ibo ntu riu utathimwa kithaka kinyerua ri. Kuringana nwe, untu buu ibo bwiyanitie anene na wamba bwa ndithia, bura bwete kironda kiri akari na arithi ba ndwanda cia Meru. O thai tukwaria babui, nina ndata ya ng'ombe imwe, imwe, umwe, ng'ambe akui 30,000. Ujaribu ng'ombe 30,000 antu betu. Ng'ombe iana? Over 30,000 na bado itireya. Ati yani onka ibu ibu akwe ng'ambe cia 15,000. Ng'ombe imwe, iili, ithatu, inya, ng'ombe 15,000. Ike uturiro kura kwina antu betu inye butiona bukinyi ng'ombe kwingia. Amwe nabo augite baina mubango ya utetheria bara baiyi kenda bomba ucokerua ndithia ciao. Kethira kwi muntu waiya ng'ombe ciawe, Bwana Philipu, aina kintu gitagwa umbi, umbi yawe, na etara bakamwibua, bantu bakwandikika uu, baandikithie ng'ombe ciu ciaiwa. Abwe antu betu bukora kuma ndene program o thirikari butitethuka. Mantu yu mbaritie inya minister wetu wa Mithika, na ndaubira ntethia, ndaritie munya wakili, na ambira atutethia. Thirikari no tuthikira ng'ongo cietu iriwa, iria ciiyirwe kuma cia bandume, kuma cia bau. Nkiripotera Weru TV kuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.